tèkste. Kemè Claude Longre, si pa ona fèna vegnolona, kougnèsso pa gran tsouza la veugne, ma de migre, kan i yu ke vouè no alin dèveza dé vin do payi provençal, me su deut ke su ine Vaudoise é ke lo canton de Vaud l'a de bon vin é ke on peu pa ne pa parlâ dé vin do canton de Vaud. Adon, i é aprestâ quauque papè, quauque-z-imaze, vouè vo parlâ devant to dé-z-indrè do you ke l'on fan do vin, ma vouè pa pouè vo parlâ tan do méti de vegnolon, po sin ke i kougnèsso rin, ma no sin ona petite trope de Vaudois din sta fita, é avouè no, no z'in on vegnolon, Jean Rochat, ke l'è assi devant, é ke apri pora peut-être répondre à vos questions su lo méti de vegnolon dan lo canton de Vaud. I é préparâ dé petits papè avouè dé-z-imaze ke i beteri su la trable, po sin ke son tro petits po ke vo pouèsse lé vère du vo chour. Donc, lo canton de Vaud l'a devant to dé veugne o revon do Léman, hein. Vo-z-è itche lo Léman, bien, ramassi. O mètin l'è a Lausanne, é a gôtse vo-z-avè Lavaux, é a drète vo-z-è la Côte. La Côte, hein, en francoprovençal. É on pou aprè Lavaux, vo-z-è lo Chablais, ke l'è lo keminsemin de la, enfin, lo keminsemin, pa lo keminsemin, mé on bè de la valâye du Rhône, to proutse lo Valais. A bize do canton, no-z-in assin dé vin ke vigne dé Côtes d'Orbe é dé revon do lé de Notsati, de Neuchâtel en français, Bonvellard é lo Vully.